Changsatai na·simang sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang salantian ia channel-oniko samtangtang ong·e obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Meghalaya a·dokni Power Minister James Sangma COVID-19 positive ong·aha. Sakgni koiderangni joke katanina sakgittam police constable-rangko kamoniko suspend ka·aha. Bilsi 28 ong·gipa mandeko Delhi songjinmao ki·sangchini re·bae gitokko chakkuchi su·aha. Bilsi 22 ong·gipa auto driver building gadang gittamoni bilonaha. Uttar Pradesh-o bilsi 70-ni me·chikmako kragija kal·akaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·dokni Power Minister James Sangmako September 12 tarik Sonibar salo Imphal International Airport-o COVID-19-na test ka·e nianio positive man·aha. James Sangma an·tangni jonggipa Chief Minister Conrad Sangma aro NPP-ni National President baksa Imphal a·dokona new party office-ko inaugurate ka·aniona re·angaha. James Sangma Manipur a·dokoni re·bapilengaha aro ua da·o ramao ong·enga. James Sangma Manipur a·dokoni re·bapilenba Shillong songjinmao quarantine ka·na miksongani kattarangko koboro parakataha. Jelo donggipa sakgni koiderang COVID-19 hospital-oni joke katanina sakgittam police constable-rangko kamoniko suspend ka·aha. Ia obosta September jani 12 tarik, Sonibar salo Uttar Pradesh-o ong·aha. COVID-19 hospital-oni joke katgipa koiderangara Raju Yadav aro Brijlal iamang sakgni ong·achim. Ia sakgni koiderangara rape case-ni bidingo rim·ako man·giparang ong·achim aro uamangko September 7 tariko ko minggipa hospital-ona ra·angaha. Bristibar pringo hospital toilet-ni kelkiko dokpruenba sakgni koiderang hospital-oni kataha. Ia obostani bidingo Ashish Kumar, Deepak Kumar aro Vijay Pal iamang sakgittamko kamoniko suspend ka·aha ine Chitrakoot Police SP Ankit Mittal Sonibar salo parakataha. Manipur a·dokni bilsi 28 ong·gipa jeni bimingkon Shap Hajo ine mingachim. Uko Delhi songjinmani Kishangarh minggipa biapo uina man·gijagipa manderang gitoko su·aha. Ia obosta ong·aniara compressed natural gas filling station-o uigija manderang Shapni ripengtangko gronge nokona re·bapilmiting somaio ong·aha. A·sel ong·aniko auto driver saksa nikenba sakna man·gipa Shap Hajoko All India Institute of Medical Science Hospital-ona ra·angaha. Ia obostani bidingo Special Police Unit for North East Region dolrang sakgittam manderangko rim·aha aro case file ka·e am·sandianiko dakengaha. Chennai songjinmani bilsi 22 ong·gipa auto driver jeni bimingkon Durai ine mingachim, ua building-ni gittamgipa gadangoni chokone sina joton ka·aha ine koborko man·soaha. Ia obosta ong·ani September jani 10 tarik Bristibar salo ong·aha. Obosta ong·ani bidingo police doloni parakatani gitade, bilsi 22 ong·gipa me·asa an·tangni mikchatang me·chikni phone ra·chakgijanina gisikni gita dongtogijaniko man·e gittamgipa building-oni chokonaha. Duraini adita ja·ani grengrang be·aha aro uko Government Stanley Hospital and College-o sananiko dakenga ine parakataha. Minggipin a·sel ong·ani Delhi songjinmao bilsi 16 ong·gipa me·asa bi·sa an·tangni dongchakram nokni brigipa gadang building-oni chokonaha. Ia a·sel ong·ani bidingo koborko man·soani gitade, bilsi 16 ong·gipa me·asa bi·sa an·tangni noksulni 62,000 dakgipa iPhone-ko nosto ong·atanina ong·aha. Bilsi 16 ong·gipa me·a bi·sani pagipa 62,000 tangkako noksulni mandena on·na man·janina, noksulni mande me·asa bi·sako kal·stapaha aro chonnike roaha. Chakchikna man·jae me·a bi·sa brigipa gadang building-oni chokonaha. Uttar Pradeshni Balia minggipa biapo bilsi 25 ong·gipa me·asa, bilsi 70 ong·gipa me·chikmako kragija kal·akaha. Haldi Police Station-ni SHO Satyendra Raini aganani gitade, bilsi 25 ong·gipa me·asa, bilsi 70 ong·gipa me·chikmani dongram noko 4 bajini somoi drae napaha aro me·chikmako ka·saninggija drae kal·ake roaha. Dos dakgipa me·asa bilsi 70 ong·gipa me·chikmani noksulo kam ka·ronggipa mandean ong·achim. Dos dakgipa bilsi 25 ong·gipa me·asako police dolrang rim·enba uni kosako case file ka·aha. Minggipin kobor, Uttar Pradeshni Lakhimpur Kheri minggipa biapo bilsi 3 ong·gipa me·chik bi·sako drae kal·ake roaha. Ia obostana skangsan Apsan district-on bilsi 13 ong·gipa me·chik bi·sako drae kal·ake so·ote galaha. Ia obostani bidingo a·doko songdongenggipa me·chikrangna ba me·chik bi·sarangna simsakgijanina Uttar Pradesh Opposition Party-rang Yogi government-ko jaksiote aganangaha. Jensalo BJP sorkarichi a·songko chalaiahon, me·chikrangna aro me·chik bi·sarangna naljokani komibataha ine SP leader Akhilesh Yadav parakataha. Da·alni koborrang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.